Idee number 11. Liigirikas siniala Vanemuise parki. Projekti elluviimisel muudame Vanemuise pargi liigi looduslikuks elupaigaks ja põnevaks külastuskohaks. Tere! Minu nimi on Kaarin. Töötan Tartu Ülikooli Loodusmuuseumis projekti juhina. Meie maja ees asub Vanemuise park, mis on üks mõnusamaid rohealasid kesklinna piirkonnas ja seda osaliselt tänu oma liigile. Siin liigub ka väga palju inimesi. Parkist mõne minuti kaugusel asuvad mitmed koolid ja lasteaiad. Pered käivad sageli läbi pargi, aga kui lapsed liigi äärde tahavad minna, teeb see vanemaid ärevaks. Kas oled märganud, kui järsud on selle betoonist basseini rajatud liigi servad? Väikestel loomakestel on siia lihtne sisse kukkuda, aga omal jõul nad siit enam välja ei saa. Kohalikud aitavad igal aastal näiteks liigi kolinud pardipoegasid välja, kui nende ema soovib nendega jõe äärde minema hakata. Vanemuise pargis käivad õpilased sageli õues õppetundides. Siin on suured puud, mis meelitavad üllatavalt palju linde. Samal ajal on tiigielustik vaene. Vees ei ole pisiloomi, kaldal pole looduslikku taimestikku. Lastel pole tiigi juures õieti midagi uurida. Kujuta ette siin lopsakaid õievärvilisi tiigikaldaid. Selget vett läbi, mille paistab põnev elustik. Mööda vuhisevaid kiile veekohal. Oleme teinud koostööd ülikooli bioloogidega, et välja töötada lahendus, mis muudaks tiigi turvalisemaks ja samas looduslikult rikkalikuks elupaigaks. Poolda meie ideed ja hääleta, sest vee juures on elu.